Amboge sai. Amboge sai. Amboge mayonga sai. Sai mbok. Amantara. Amantara. Le Moïse Podga Nyanit. Moïse Podga Nyanit. Wanunu umal me matai nyo. Ngi tomblo en Tony Bell ba layang man pémés mbombok matai nyo. Ba ban so hunje ni mataye amantara ibale ba nyando mbong ba bale ba nyando mbong ba ba be bon ba ndombok ba ba be bon ba tomel ki man fana we ki man fana we ma sora le ki ma ye nyando mbong ma ye mando mbok ma ye man tomel ba nyando mbong ba ye ndo ba lol ndombok jon man fana bu we bo nuga e gwe na ngui i ngwel nuga gwe na ngui i ngwel mama nyenga i ngwel mama nyenga i ngwel ingera jamle be rigwa we nka bele apapa ye ye ba lon le ani o ye lon le ani enyula nyonya nguyu nlol we bo nuga gwe na nguyu ngwel i mbok ni batara ba bi yigla bés a nyandom a mantara ye mbok mura diki ba nyandom bong ki nyung an lol ndombok ki nyung an lol tolmel homa man lol don man la be fana we le mpémés me mbombok ma dai nyo ngi tomblo en toni bele wo inyula aloga banjewe yak basong ndi yak banyando mbong banjebe we be banjewe yak basong mendi yak banyando mbong banjebe we John muraya bong jam akake ngwe anki he ngwe anke di anke ndi ngwe he yak banyando mbe le banyando mbe bong batar nye le banyando mbe bong batar nye John ngara jam mbe jam li be ba gwan man ba sa an lon digle ani ye ani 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 e balen ka an ka ngengen balen ka an ka ngengen ila bibel i ka ngengen gera bo ba nol ba kale ki nga legele ki ba nol bon bo ba sora ba tib gwe nyula bina ngula ki ba no Yesu Kristo munu ka ngengen mengi kala le ka ngengen ba sona Yesu Kristo he ba sona Yesu Kristo i Egipto mbai ba sa. Maria a ta bé jôl li Lôk Yuda, a yé jôl li Basaa. Jon ngéda mut a nke ngwéé, a nke ndi ngwéé he yak banyandôm bé, ndi yak banyandôm bé. A man Tara Môsi podga nyanit, wee me nka tééñga, me nka me nka yôgôl miñañ mi ngok lituba ni ngisi. Wee béé ni nok ha bé ki to jam, to bedek, to suhuk. Wee hala wee laa. E a man Tara, a nyandôm, u ñee nano ki bon ba ba ngisi ba ba ñee, ki bilôk bikéé gwem bi Nigeria, bi Ghana bi ñee. Nyen nga yak bo ba nok me, me nyôgôl nsaa hop ba Nyambe. Yak bo ba bôdôl ee. Bo ki wang a man ngok lutuba a nyôgôl nyoo bés ni nok bé. Bo man ngok lutuba a yé pot mam ma nlôl i kwo ba Nyambe. Di bés ni nok bé nsaa, di bés ni nok bé hop ba Nyambe. Jon u ngee nano, we u nsôga nok mam ma nlôl ngok lutuba. Di mam mana mon a mpot ni ngisi. Wo me tye me ka yôgôl mo ni nsaa ni hop ba Nyambe. Di béé bon bana, béé minyômôk mi bon bana, béé ba ni nok bé hop ba nsoñ banan, ni hop bé nok bé hop nsaa. Béé ba ni bi kenek bi suklu, yé ke kôhna bac, yé ke kôhna licence, U kôhna maîtrise, wa yi kar, wa u mpot ha bé ki basaa, wa u nok ha bé ki basaa. Mi yômôk mi bon, mi yômôk. Yom man pulasi a nkal le aliéné, mi yômôk mi bon. Ma mpot nsaa. Inyule nsaa yéñe i hop ba Nyambe. Ndi me mpot bé ndék nsaa, me mpot Pulasi, me podok yak Ngisi. U yi kaa, won yi pot hop woñ, bal yi bé pot hop woñ. Di mpot hop mut numpe, won nkwo jôñ, wa yé njomok. Jon be a bi yômôk me bon ma de nok me me yôgôl nsaa i ta bé inyule me nla bé yôgôl Pulasi tole Ngisi. Me yôgôl Pulasi, me yôgla Ngisi. Jon ibale u yôgôl bé U nsaa, yôgôl bé hop woñ, wa yé yômôk, wa yé aliéné. A mi yômôk me bon. Mbok i nano, me mbôdôl li yôgôl yo nano i ngisi. Nyena ngok lituba i tame nga ye. Nkoñ su wosôna la mala i nok ngok lituba. Di a man, a man tara a nyandôm. Môsi podga nyanin, Wee me pot hop nsaa, wee me boñ laa me pot mam ma lôl gwom u nok mam ma lôl ngok lituba, ndi mam mana nla nok mo. Mam ba ba Nyambe, baa u yé Nyambe? Nla nok mo. Seri ni ma oo a man me ka we ki yé mbok. A man seri ma oo wa nu mal me ma tai nyo ngili en ngi bel. Seri ma oo nano me ka we ki yé mbok. Ki yé mbok? Mbok ye jali mbok ni ntongo. Me ki yé mbok? Mbok ye jai li mbok ni ntongo ba mbombok. Ki yé mbok? Mbok ye jali mbok. Ni ntongo ba mbombok. A mi yômôk mi bon bé ba ni nok bé nsaa, ba mi du me koble bé ki yé mbok ni hop Pulasi. Mbok me yé kal. Mbok wee ki wee univers. Mais mbok wee ki wee univers. Univers ni ni yom me yé kal bé le yom yé jai li mbok ni ntongo ba mbombok. Mais univers ni yé gwé ngandak minkoñ. Nkoñ wee planète. Mais univers ni ni yom di ngi yina jai ni ntongo ba mbombok. E a nyandom a mosi pod ga nyanit ba manga ma ma ngok tuba ma ka yele mo. Mbok yo sune yina. Univers ni ni jali mbok ni ntongo ba mbombok. Univers pe cabe yok sone me gwe nkong sino me gwe na bo. Voici tout l'univers, hein. Voici tout l'univers. Univers est de gombo ba. Mbok univers man ka wala ki gobe ma borne gobe ma mele yo ni ni me gwe na. Jali mbok ni ntongo ba sogo sogo. John ngara me ka jobe ngok lituba me nkor be jam jogo jowo ngi. Yule ntongo ba sogo sogo lungi ga me. Aman bala yi ki ye njali mbok. Bala yi ki ye ntongo. Wa yi mbok. Mbok yo sunani l'univers. L'univers. Yere gobe ma borne, yere gobe ma mele, yende gombe ba. Jali mbok ni ntongo ba so. Jali mbok ni ntongo ba mbombok. Manga mama ba sogol sogol. Manga mama ngok le toba ma yele be mo. Mando ko be. Ya janga jab. Utejo. Yib nyole vip. Bal ma mbarwa le ki ye mbok. Ki ye univers. Karbole univers. Ye jali mbok. Ni ntongo ba sogo sogo. Ber ma la nok ba nok. Yango univers yo sunani. Yango univers yo sunani. Aman. Yanga univers yo sunani. Jali mbok. Ni ntongo. C'est ça l'univers. C'est ça l'univers. Jali mbok. Ni ntongo. Gwom bene ko ba. Bi gwe be ma borne. Bi gwe be ma mele. Bi gwom bene ko ba. Untehe gwo. Untehe untehe be kita gwo. Man por be. Man por be. Man por be. Di univers ni yena, mbok ni yena. Mbok e sai. Mbok e sai. Mbok e mayonga sai. Sai mbok.